Yeni bir kamp videosundan herkese merhaba. Ben Toprak. Kamp videoma hoş geldiniz. Buraya kuruldum şimdi. Birazdan ateş yakmak için odun toplamaya çıkacağım. Sonrasında yemek yapmaya başlayacağım işte. Mıhlama malzemesi getirdim. Mıhlama yapacağım. Veya kuymak, ne deniyorsa artık.
Mıhlamayı bitirdim. Şimdi kalan son çayı içiyorum. Normalde mıhlama benim öğle yemeğimdi ama şu an saat 4:30 civarı. Geç geldim biraz ben buraya. Akşam yemeği olarak kebap yapacaktım. Kebabı büyük ihtimalle yarın sabah yaparım. Mıhlama çünkü tıkadı beni. Kebap için çöp şiş yapacağım birazdan. 2 tane odun ayırmıştım zaten. Öyle. Akşama büyük ihtimal atıştırmayla atlatırım. Yanına bir de kahve yaparım. Çöp şişleri bitirdim. Bu şekilde oldu. Normalde hiç bu kadar uğraşmaya gerek yok. Yani zamanım olmasa direkt dışları soyup yemeği öyle pişirdim ama şu an zamanı bayağı bir bol. Ve bu doğanın içinde bununla uğraşmak cidden güzel oluyor. Hani diyorlar tek başına geliyorsun sıkılmıyor musun falan. Şu an örneğin bugün de bitti. Bir yarım saatte falan hava kararır. Çadırın içindeki yemekleri falan poşete koyup ağaca falan asacağım. Sonra büyük ihtimalle çadırın içine geçip birkaç film izlerim büyük ihtimalle. Sonrasında yatarım. Sabah erken kalkacağım. Çünkü yemek yiyip direkt baraja gitmeyi düşünüyorum. Yarın barajda kamp atacağım. Onu da çekeceğim zaten. Bir sonraki video olacak. Öyle. Sabah görüşmek üzere. Herkese günaydın. Gece gene yağmur yağdı. Bu konumda 4 kere kaldım ben. 4'ünde de yağmura denk geldim. Bu odunlar gene ıslandı. Arabada kuru odun vardı. Her ihtimale karşı arabaya koydum. Zaman kaybetmeden birazdan ateş yakmaya başlayacağım. Kahvaltımı edeceğim. Öyle. Kahvaltı yaparken görüşmek üzere.
Bir kamp videosunun daha sonuna geldik. Güzel bir 2 gün geçti. Şehirden, gürültüden uzak. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Birazdan yavaş yavaş toparlanmaya başlayacağım. Bulaşıklarımı falan yıkadım. Ateşi de söndürdüm. Şimdi küllerin de üzerini kapatacağım. Öyle gideceğim. Burayı aldığım gibi bırakacağım. Hatta çöpler falan vardı. Onları da yaktım. Bir kamp videosunun daha sonuna geldik. Eğer buraya kadar izlediyseniz şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki kamp videosundan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki kamp videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.